Videoni puila no ang jotono no kaisa kok sarani muchungo kok hingke to da nukha norok tamo bai nong no pora kepala tanai rwnai tangi hinike no tangani channel no subscribe khaya je subscribe khaya rok nong no bai tanai pora tani putar khinai norok subscribe khaike tei sunong nang subscribe khaya sinung na wasno mai mang pora tano kepala thui phai was pora putar khina. Guys, welcome back to my channel. Tini kang saring take step vlog start khaisio ang hari prahan salbo sak phongo de gona hari tono samne salpra sak onek sarik bung dokha kisa tau to masing salya de ba dotino salthango obunta salthang dokta kun khaijangnai lekrei norok nai tongdi ani channel no krungi tongdi ang nang phunugane tabui ko kulung norok je nogui tongmana obona ang tau ronai robai gina ta angke saring to angke ba ronai deba ingke nai tongdi robai gina norok malai ana ingke ang tau ri roi tongo saringni an blog angke balok mane reje balok ang bo asuk somirok krei tai mai ni bagai blog khaimeng tokha tini ke abono chongkha blog khaini hinai abon blog khai tong khata tabuk to di robai kha tabung ke ori no ron bari tongku concept no nai tong di jotano nai tong di blog khai bo balkha norok bai malaya bo balkha haninyo tini blog khai ka ang norok ana support khaji guys please nongna ang hoyo masawo please am support khaji tai subscribe khaji an channel no dotino 1k kare di sang bonong boy kata video tumnani subscribe khaji ke kharok thithia deba abono subscribe khaibe jotono ani khajani takhok te bukhuk sang tai bai dara te manai dol rok no hoyo subscribe khaibe di tabu angoro moi muthungoi tongo hingke ko phungni se ang je phungo maista mansi hingke tini di borobo maista jakliya iko mayos tongkhok sajung sanai hingke moi bo kngman tongkho hingke ba mon muthungni sine mo horok jasine hinne ke tabo muthungoi tongmani karsina se butisran tokha hingke ang tabo ke maista na bagi mai khrunya kha hello dol rok hingke good morning jotana tini hingke Saturday ang tini hingke school thanai hingke norok no ba ang school thangmani phunukjak ya wasapi no hinne ke ang tini school thangmani phunugan hinne ke tini blog hamina norok nai tongdi iko guys ang tabo hingke maisa nai phungni maisa sinai ta maisa nai bai khurina kha yango tongo sesena sobai mu fry khlaina ke vegetable ta angka thogri songni mo bela ke thognai mongke mi horni mi khumo alugri songjak tabuk saini gena khu bela ke thog honor bai ma sa bai ma len guys ang nang mas her ba ang tini school thanai hinai obono tabung bai ongkha ang tini tang bai bwthanai himin thanai jotono bai na sing dokhapo tabo bon thangai tong ta onek ler suka ma ler suka tini marke no kampai le ya tiba gue ke comments khaijangnai ha marke ko khaisak bai ja gue thalai tini su himlai tongo ta khe hatong go tungi to ha abung ke sing thangai tong na yo main route ta main route sogoi cha
Setiap borok mana lamro kerja bangke nasi mana blog lo kaje ni kai na harap tongyo keseng tahu thang nulayan na joni narup saru malen sengke suti mana nyoka thang itong layo serai rau guai naga yang hangge karen tar sengai rok yang karen tar sengi tong ta tas ke tabuk hingga himi tong layo ang borok himi thana pungkang himi thana ka borok baksa tangan hane kang bo ungkola ka ti bazar no mo norte nung ba kisa common khai sare je gola ka ti no ya khoroi gona je golar ka ti mo re na gola ha ka ti yang ka dalan dok re dalan to kang se da kana ka thangai ma len to panya tabuk ka do gari mangasang gari kasai thangai tong no ko ganang nang funugaran na pangai chombi ke tabung kesenggar nong kari sini nok lamo himlai tongo borok ke gari mana sekal kalanya sekalanya malai tongo mana wala ya mana kalanya tongo ta kalanya bagai tabung kesenggar nong thangai tongo ganang was nong thangai malai lena jotona na sari kaham ke tini ni video am segnung senai